Pathian lamhruainak in kan dungkar ah Cathianghlim thurin Pathian phuanlawknak timi relnak kan nei zo ih tu ṭum khalah siseh, Pathian ih Cathianghlim thawkkhum a sinak le a sual thei lo a sinak kha reltlaknak kan nei ding ih, thawk zalai cem tiang in rak zoh ding kan lo sawm. Asile, hmaisa bik ah Sia Zom min run sim ding ih, Cathianghlim hi thawkkhum kan tiah iang mi si a sim duh bik mi timi tio tawi Cathianghlim siseh, ṭha na ti nan run sim fiang kan lo sawm. Si, Cathianghlim thawkkhum ti hi, Bible Cathianghlim sung lala ah khin a um ih, a cumi khal kha kan run siar leh ding ih, cumi hlan te ah khan a tawi zawng tein kan vun sim a si le, Cathianghlim thawkkhum timi cu Pathian ih kaa sung ihsi in a ra suakmi rori a si. Sual thei lo Pathian ih idea, sual thei lo Pathian ih ṭongkam rori kha minung ih siar theih, minung ih hmuh theih, ruah theih le thlun ding in kan hnenah a ra thleng ti kha a tluangtlam bik in a ka run rel ding ih, cumi ahcun, ṭongfang tin ti, Mirang cun verbal an ti ih, cunah cun, ṭongfang tin khal a tel. Cu lawng si loin, Bible sung, Cathianghlim sung kan hmuhmi ih, a thuanthu zawng khal in siseh, cun, iang ka ti pei, biazai zawng khal in, khi a phunphun kan ti mai pei, diknak hlir in a khat ti khal kan ti pei, ziang ruangah ti le a simtu hi, a hrampi bik hi Pathian a si ruangah, cumi kha, a tlangpi thu tein si mai sehla. Cun, Bible Cathianghlim te kan run siar ding, cumi tla cu, kan zate in kan run suinui leh ding ih, a lar bikmi pahnih kan ti mai pei a um ih, cunah cun cumi sungah Timote kuat hnihnak ta kha ka run siar hmaisa ding ih, cu ṭheh hnuah khan Piter kuat hnihnak ta kha ka run siar ding. Timote kuat hnih bung 3 cang 16 hinah hin, Chin Standard Bible ka run siar ding ih, Cathianghlim hmuahhmuah hi Pathian thawkkhumnak in pek a si ih, zirh-awknak hrang, kawk-awknak hrang, nunrem-awknak hrang, dingfelnak, zirh-awknak hrangah hlawknak a si. 17 khal ka run peh lawlaw ding. Cuticun Pathian mi cu a tlingmi le hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah dingah thom famkim a si thei ding. Kha kha Cathianghlim Pathian ih thawkkhum, lo le Mirang cun God breathe an ti, Pathian ih thaw ihsi ra suakmi tluk kha kha si ding ih cun, Piter kuat hnihnak ta kha, kan run zoh ding ih, ka run siar ding ih, himi khal hi, hleice in a hrampi Pathian a sinak, minung ih duhnak si loin, minung ih idea men si loin, Pathian ih duhnak, Pathian ih idea, Pathian ih lamhruainak pawl, a thuneihnak pawl khal kha hinah hin a tel cih ding ih, Piter kuat hnih bung 1 cang 20 ihsin 21, Cathianghlim sung ih simsungnak thu hrimhrim hi mi pakhatkhat hrilhfiahnak ihsi ra um a si lo, ti hi a hmaisa bik ah thei uh. Ziangahtile simsungnak thu cu milai duhzawng ih ra a si dah lo. Thlarau Thianghlim ih a hruai hai vekin Pathian mithianghlim pawl in an rak phuang a si sawn, ti kha sisehla, a himi, a bung hnih kan ti mai pei, hmun hnih hi, Pathian ih thawkkhum, Pathian ih kaihhruainak, Pathian ih thuneihnak ihsi in Cathianghlim Bible kan don mi thu hrangah in a ṭha bikmi kan ti le ti kha a sual lo ding. Kha i thawkkhum thu ah khan a tawi zawng tein sisehla, cule, a cehceh zawng khan duh le kan run suinui leh pei cu tio. Sia Salom tiang ron bet ding a nei leh ding. Cumi hlan te pakhat te mi tu te a ron sim ka vi. Himi thawkkhum kan ti tikah, a ron rel ih, a Bible cafang pawl zate kha tel ih Genesis Revelation tiang maw, thawk sia cem tiang hmuahhmuah kha si ih, curuangah khan kha, mi a kha hmuh dan dang pakhat, pahnih thum lai tla um hnuai hnik ko nan cumi lak suak sin pakhat ka ron rel ta ding ih, dictation an ti. Cu Dictation timi cu direct lo ti minung kha cet vek kan pe cu ti kanmah computer kan ngan vek i ngan men fangfang ti vek lawng i ruat tla kan um. A si e, tahṭhimnak thukham 10 ti vek pawl tla cu khati direct vek i run nganmi cu um ko hmun hrekkhat nain a tlangpi thu cun an grammar anmah le mizia hmangin an nganmi si. Asinan cumi an ngan ruah khan kha an duhduh an ngan si lo i Thlarau Thianghlim i mangbangza a kaihhruainak thawngin anmah le style i nganmi si ko timi kha maw an grammar hmandan kha si cumi te kan thei. Cu ruah khan si, Pathian thu kan sim ding khalah tuan khalah si ca lai umdan tla kha sia zom te a run rel tio. Bible ca in pek a ca lai phunphun in ngannak kan hmu. Tahṭhimnak Salm 23 si le Bawipa cu i khaltu a si ti ve anmah experience hmangin an nganmi a si ko. Hi direct i dictate mi a si lo timi kha hmun hnih khat te lo ah cu um ko na a tlangpi thu kan pommi cu semtirnak sin Thuphuan tiang hmuahhmuah kha a ṭongfang grammar an hmanmi pawl kha thawkkhum a si timi kha ka run bet ta duh maw? Sia Salom te run bet duhmi neimi um mi thawn. Kimcang zet ko khami ah khan a hrekkhat Bible thiam pawl in thuṭhimnak ah mitu dictation a run sim. Dictation timi cu Pathian i sim kauh kauh mi rak ngan viak kha a si ko i cumi si lo ah tu i mechanic design vekin anmah cangan tun zianghman ti theinak nei lo. I mitu te Peter cakuat pahnihnak i Thlarau Thianghlim hruainak timi kha Thlarau Thianghlim in a minung kha control thluh tahratin anmah zianghman minung sinak lam tel lo thla i hmanrua pakhat viak i te za control thluh viak i ngan viak tla zumtu an cumi pawl i an zumnak san bik cu cuti viak i zumnak thawngin a si le khon cu Bible hi rin a tlak deuh pei maw ti khi zum a tlak deuh sawnter maw ti kha a si tlangpi i cumi ah John Frame i let dan te hi ka uar zet i ani a timi cu mitu i hmai nan run rel viak khan mi bang aw lo zet zet ti, mi zia zawng khal in siseh, zirnak zawng khal in siseh, ṭhanlennak zawng khal in siseh, bang aw lo zet zet pawl kha Pathian in hmang tahratin an cangannak ah an style ti an cangan duh dan, an sim duh dan pawl khal kha bang aw lo zet tete in an emotional tete pawl khal seh an langter dan kha bang aw lo hai cu ti. Cumi pawl i a lang duh san cu Pathian i mangbangza a sinak, Pathian i sinak phun tampi ti. Voi tampi ah cun kanmah thawi i theihthiam zetnak thawi ngannak zawn siseh, kanmah nun sim viak i hronak zawn ngannak pawl seh, a langmi hmuahhmuah kha Pathian i sinak amai hmuihmel keng lala i sersiammi minung hmang lala khan a langawhternak phun khat a si, tiah a ti i cumi pawl kha kan zoh thiam a si ahcun a famkim sawn i Pathian sinah a langkim sawn i kan uar deuh sawn dingmi tla a si ti zawng te khan a run ti nge i a ṭha zet ka ti keimah cun maw. Himi nan run relmi te ah malte ka thinlung rung suakmi cu ti vekin Paul khal kha Pathian nih a thawk khum i, Johan tla Pathian thawk khum i, mitu ah David tla kan sal a thawk khum i, cun an simmi lawng si lo i an ton tehmi si cu tio, mitu ah David cu kan rel zo i, Paul tla khi vun zoh la, a ton tehmi si cia fiang tuk i, anih tla cu a khualtlawnnak i journey pawl. Cun tontehnak pakhat hrih kan vun bet le Korin pawl thawi an rak pehtlaih awknak tla kha a thupi tuk thlang cu kha kan cawn thei. Cule a khami a ṭhatnak cu tuini ah i yang ka ti pei, minung le minung kan si veve ti kha Paul khal minung, Korin pawl khal minung, cu kannih khal cutin khin a khami rori kha Pathian khan dik zetin a hmang. Cule vun bet ka duh hrihmi cu Paul i uar zetmi ṭongfang tla kha a um cu tio, tahṭhimnak ah Paul hin uar lak i telmi cu zaangfahnak ti vek, zaangfahnak. Asilole Jesuh Khrih ah, Jesuh Khrih ah, in Christ ti vek pawl khi a phrase uar cuangmi khi um. Cun Johan a si le cu khi hnaihrinmi ti, thimnak le tleunak ti vek tio, ti vek a uarmi duhdawtnak ti vek khi a uar. Amah le mah khal Jesuh i duhdawtmi khan a rel awknak tete i anmai style te pawl kha a um i, a cumi tiang khal kha Pathian khan a siang i, a thupimi cu Pathian i duhnak, Pathian i kan hrang i sitir in duhmi pawl kha kan hnen i a thlen ding kha a si i, cun cumi ah khan a sual thei lonak zawn cu ti vekin Thlarau Thianghlim Pathian sual thei lo ih, kaihhruaimi, influence mi tla kan ti pei pei cu ti. Cun pakhat vun bet ka duh hrihmi cu tuni ah, hrekkhat nih, ai, Thlarau Thianghlim in in kaihhruai si ti khan, ti ca an ngan ih ca ṭha ṭha tla ngan um asinain khami thaw in kha, a bang aw lo ih annih kha cu extra in ti ordinary special zetin hi, sual thei lo lawlaw in, kumkhua holh tlang kan ti pei cu ti ih kan hrang ih nganmi a si ih cun hitawk ih, ka ti, Peter sung ih khimi, tla khi, ziang ka ti ding. Amah tu ih, Schreiner ih run simmi ahcun ka duh zetmi cu, a original lawng si loin a ti ti. Nate ah hin ih, Ca Thianghlim a origin kha Pathian a si, Thlarau Thianghlim a si. Cumi men lawng si loin khai, thukam hlun Ca Thianghlim kha thukam thar ah, apostle pawl in an vun sim sal, an hman sal tikah cuih an vun sim dan, an hman dan maw kan ti ding, a sullam an hrilhfiah, interpret, ti a khami lala khal kha Pathian ih thawkkhummi a si, ti a si. Cuah thawkkhum ah khan, a um ciami lawng si loin a um ciami an run hman sal tikah a, NT zumtu pawl in, a hleice in apostle pawl in a khami tiang khal kha a thawkkhum a si. Kannih in tu ahcun OT kan nei, NT kan nei, kan vun interpret mi kha cu thawkkhum a si nawn lo. Ti apostle pawl a kaihhruai vek khan kannih kha in kaihhruai lo. Ziang ruangah ti le kan ti vekin 66 hi a tawk a kim tiin kan pom ih cuih kan pom thu tla cu Pathian rem ti le ti canon tiin tahfung zawng khan kan run rel leh ding ih, kha zatte ka run bet duhmi si seh. Si, original manuscript an ti pei cu ti. Ya, hrekkhat tla an si, canonization ah khan run rel leh sehla. Hmaisa bik nganmi cu a palh thei lo a si, Thlarau thawkkhum nganmi a si. San neta ih kan neihmi cu copy sawng vivo mi a si ruangah ti aw. A palh thei, a palh tam tuk ih ruangah zumtlak a si lo ti tiang hman ih titu khan um cu ti. Khami thu cu tam kan rel lo, nitak rel dah kan khek ding ih, a sang ka vun ti duhmi cu Pathian in theihter in duhmi, thawng ih siter in duhmi pawl hrangah Ca Thianghlim hi in pe ih, cuih in pekmi kha tuihsun ni kan neihmi lala khal Pathian in in sim duhmi peng thluh ko in a rung si zo ti ih ruah dingah cun, khatlam zawngah amah Pathian lala kha a pekmi Ca Thiang kilkhawi thei lo viah kan can lala cang cu. Curuangah hin, tui scholar lakah tla cun soisel duh zet tla cun tam nain, Pathian ih sinak ngaingai thawi ṭhum aw ih kan zoh a si ahcun, a petu khal amah a si, a fingkhawitu khal amah a si timi khi malte vun bet phah ti tuihsun kan neihmi Ca Thianghlim hi Pathian ih sim in duhmi a si. Thu ziangtinkim ah in zirh duhmi ah famkim in a um ti kha vun bet duh sehla, tio vun bet sehla. Cule pakhat te, nan ruahnak te himi inspiration ah kan um lai ih ruangah, Timote kuat hnih bung 3 kan siarmi ah khan a hleice in rundamnak hrang tla ti cang 15 a si le cu, kan hmu ding ih rundamnak thawi a pehpar awkmi lawng hi maw Pathian in thawkkhum? Mi tu ah cu malte cu kan run rel ko nan ti history yang yang. A khimi te khi, nanmah in malte in vun kauter deuh pei maw? Thawkkhum kan timi ah khan mi tu ah cun tawi tut ti lawng in kan sim ih ti, ṭongfang zate in ti vek cun a zate in history khal siseh cun, ni a tlak dan le ni a suah dan thu pawl siseh, science kan ti pei cun science thawi kalhmi te hi thawkkhum thotho maw? Kalh vek ih langmi kan ti mai pei. Cun number bang aw lo celcel ti vek te hi, a thawkkhum maw ti vek thu ah khin, mipi kan hlawkpi theinak dingah khan pahnih khat te, in bawm thei pei maw? Si, hmasa rundamnak thu thawn pehpar nan relmi kha cu limited an ti tio. Cun khin khi si kan siar ci tla cun a duh lo zetmi Bible hrekkhat ah khan kha Jesuh ṭongnak hrawng lo maw si kha a sen vek ih tuahmi um hmang keimah cun ka nei lo nan. Great edition an ti. Si hleice deuh vekin hi vek rak suahnak cu ziang si ti le cu, A cem netnak lamah tla pastoral application kan ti ding i, kan nunpi dingmi tla, betnak tla cu kan nei leh ding i ti. Kan nun kan Laimi tla, a bikin tawk lamah kan thleng tikah, iang pe mifim le mizir sang pawl casiar phunphun kan neih tikah khin khi kan fale hrangah tla cun khi thu phunphun kha an thei ve leh thei ti, tu nangmah na pom vekin tla khin an pom lo thei. Cumi ka rel duhmi cu 1980 kiangkap hrawngah khan khi iang ka ti pei, ka Bible kha rinhlelnak a karhzai tikah The Quest for Jesus an ti khi Jesuh Khrih sinak pawl hman ringhlel ka ti pei. Cumi ah khan kha Jesuh ṭongmi hrawng lawng rintlak te a pungsan kha um ka ti pei cu tio. Cumi kha um i, cumi cu van ret ṭhat hrih sehla tawk ah khan kha himi limited timi cun rundamnak hrang lawng ti kha an view ti. Amah lawng te a dik lo zami pakhat cu tahṭhimnak ah Galati bung 3 cang 16 kha siseh, ṭongfang i a thupit zia cu ziang ka ti pei, Abraham tefa a ti khal ah siseh, tefa pawl ti lo ti pawl kha ti kan hmuhnak pawl tla um. Cu ṭheh hnu ah Jonah pawl kha siseh, tawk ah cu ṭheh hnu ah sersiamnak thuhla pawl, Noah thuhla pawl kha siseh tio, hawkkhawm an si zia Jesuh Khrih ta van relnak pawl tla kan hmu. Kha pawl si le cu salvation ti le cu ngah nawn lo cu tio, Jesuh Khrih khal siseh, a thawk ah cuvek si lo pi tiah khan nei awknak ding thu khal ah siseh, a thihnak ding thu khal ah siseh, Jonah thu kan van rel le cu a sau viau nawn lo, tampi a um ka ti pei cu maw. Cun a khan kha a zate a si timi te khami limited view kha a famkim lo, cun a khan kha a dik lo zia thu khal kha amah Jesuh Khrih kar kha ṭongmi tla si thotho ko cu tio, Jonah thu tla kha cu. Cule khan ni a hung suak kan timi tla kha tahṭhimnak science zong kan zoh si le cu ai leilung kha a lai ah um lo pi, ni si a hel si ti zong ti. Bible kha ziang ka ti pei, nitin hmanmi ṭongkam Mirang hrawng si phenomenological language an ti khami an hmangmi si. News ah tla siseh, ni hi zek, minung kan biak awk cu an ti lo ding, ni a suak an ti thotho ko ding. Zohman kan question lo pi cumi kha. Cu Bible kha Pathian a mi pawl hnen i a covenant community ka ti pei cu tio, a bikin Pathian i phuanglawknak an timi a tlangpi in covenant contract a biaknak tlangpi si ringring. Khami pawl hnen i a biak tikah an theih lomi pi biak le cu Pathian cu mi biak thiam lo a suak ding si. Cu Pathian cu Mirang hrawng si master of communications, mi biak thiam si tikah amah biakmi pawl theih thiam ding kha nitin everyday, nitin kan ton tehmi ṭongfang hmang a biakmi kha si timi ti kha. Cule khan pakhat ah number pawl khal ah siseh, thil pakhat a dik kan ti ding ah khan kha ziang ka ti pei, precision zong si loin khi ziang ka ti pei, a matter of truthfulness an ti. Tinchia cun puai malte tla, ziang ka ti pei, a kal awk le cu a dik lo ti ning nain nitin thu kan sim ah tahṭhimnak ah kan inn ah kawhhran pakhat ah mopuai an tuah ding i minung 510 a ra sehla. Cumi ah khan kha nan puai mi ziangzat hrawng so ra ti seh, 500 kiangkap hrawng ti seh, zohman a sual an ti lo ka ti pei cu tio. Cu truthfulness kan ti tikah khan kha is not mere khi cekci ti deuh kha science ziang te tinchia veng khan a demand thei lo. Cumi ah cun a sinak a diknak zong kha rel duhnak si timi te kha tawi ten tio ka run let ta si. Sia Sawm te ram bet na tio ka bet ta. Bible hi encyclopedia si lo. Thil ziangkim thu hmuahhmuah hawl thluh tu maw la a um lo ding, cumi hrangah Pathian in pekmi a si lo. Cumi kha hmaisa bik kan theih dingmi a si. I Pathian amah kan theih theinak le a tawi zong ka sim si le Pathian theihnak le Pathian theihnak thawng rundam kan sinak ding le rundammi tefa pawl in Khristian nun pitling kan nun theinak ding pawl ti cumi pawl hrangah khan a famkim. Asinain cumi leng i in simmi science thu tla kha tinchia tuat dan tla um lo cu, algebra pungti ni tla hawl um lo ding. Asinain pahnih khat science thu in simmi ah cun a dik. Thuṭhimnak ah Job cabu kan zoh tikah thli hin khing a nei kan ti pei cu ti, weight timi, thli hin khing a nei a timi kha Job cabu ah kan hmuh zomi a si. Asinain science in a run man cu 1600 luan hnu lam lawngah scientist pakhat in thli hi khing a rak nei ngai maw, a rit, weight timi a rak nei a si ti kha a run hmu fang a si. Cuti vekin Bible hi thuṭhimnak ah science hrang a si lo nain science thu a sim sun ah cun a dik. Mitute i nisuah nitlak thu pawl khalah sisehla, i Bible sungah a Job lala khalah siseh, leilungpi thli lak i Pathian i retmi si ti khi tlolak space maw, lak i Pathian i retmi si ti hi si. Cucingin minung pawl in khi flat earth leilung hi a pheng a si tlak rak zum dah ti awla maw. Cu ihsin neta ah Copernicus pawl, neta ah Galileo pawl in si lo, a hlum a si i ni in in hel lo i ni kan hel sawn ti pawl hman kha neta run hmuh leh sawnmi an si. Curuangah Bible hi kan zum tikah hin, Pathian thawkkhum ti kan zum tikah hin, a run tamnak hrangte lawng khal a si lo. A pumhlum in kha, a simmi paoh kha thil ziangtinkim cipciar in a sim lo nain, a simmi sun paoh ah cun a dik si ti kha kan pom theinak si. Si, inerrancy kan run sim le kha, a definition tla kha kan run rel bet leh ding i, cumi hlan tiah thawkkhummi timi thawn pakhat te ka run peh bet duh le mi pakhat ka thinlung um zetmi pakhat cu, tu an ṭongfang pawl tiang kha thawkkhum si ti kan pom, kan pom ka ti pei cu maw, Bible thawn khal a mit zetmi si. Cumi a ṭhat ve hleicenak cu tahṭhun ah hermeneutic Bible phorh suak kan tuah khal a si, tampi mi bawm. Tahṭhun ah Paul in ca a hman tikah hi vek zong a hmang tlangpi duh, himi word hi a hmang tlangpi, John nih a si le ti vek zong ti. Tahṭhun ah word an bang ruangah John ih hman dan le Paul hman dan pum hman biak hman dan tla maw lo thei. Cunak khan kha amai kan ti zo vekin amai vocab, amai experience hmang khal si an ngahmi um. Ruangah khan kha cumi pawl kha kan theihthiam le kan Bible kan phorh suak maw, Bible kan hrilhfiah te khal si tampi in bawm timi te kha tio, hermeneutic kha pehpai ruangah khan kha khami te kha ka run bet pha ta. A si le, mi tuah, Bible cu amah Pathian kaa rori source a si tiah Pathian hnen a ra a si lo, thawkkhummi a si timi kha kan si, cumi kha cu Thlarau Thianghlim kaihhruainak thawn in a si ti kha kan rel i, cumi thawn pehpar awkin, Bible i a sual thei lonak thu kha ti, mi tu a pehtlai zet ko, mi tu a tla malte te kan dai ko ding nain malte simfiang deuh in tio, sia zom nangmah run sim sa hau tio, ta he tio, khami Bible hi sual thei lo kan tinak san bik. Si, a pakhatnak cu si, a sual thei lonak cu Pathian hnen ihsin ra kan timi si, inspiration thaw khan, hleice in a pehpar aw bik ko i, cule pakhatte, himi, ka vun bet duhmi ziang si ti le cu inerrancy kan ti tikah, mitu i, kan relmi pawl ah khan awm ang tawk cu a um zo i, a record mi hmuahhmuah a record dan vekin kan ti mai pei tio. Cule, mitu ah tla in kan khimi kan run ṭong i cucu origin kha, orthograph kha si, Pathian thu tam, thiam tam tawh sawn cun khami ah khan an ti i, asinain tu i rinsan tlak lo khop cun a si cuang lo kan ti mai pei. Ti tu i khimi original orthographs lo pawl khal kha. Asinain inerrancy hrang ah cun, uluk zet i kan ti ah cun, tu i, original maw? Orthographs a si lo le original thawi nai bik ti kan ruahmi. Cumi ah cun a dangdang kha kan hnai sin a ṭul ti, Bible translation dangdang kha kan hnai sin a ṭul i. Cun tu i kan neihmi kha Bible translation a si ruangah khami te kha ka run thai cihnak a si i. A record mi hmuahhmuah, a ziang ti zawng khal in, a ziang vek a record khal ah khan, a sual lo ti ai kha si ti, ziang ruangah ti le, ti vekin Pathian i lamhruainak, Pathian hnen ihsin rami a si i, cun a ngantu pawl milai an si khalah, hleice in Peter kuat hnihnak khan, hleice in himi inerrancy hi a bawm bet ding i, Pathian i lamhruainak ihsin nganmi, simsuahmi a si ruangah khan an record mi zate in, a sual lo ti kha a tawi zawng tein kan run ti mai pei. Si Bible rum cang khalah siseh tio, number 23 khalah siseh, Pathian cu thuphanper Pathian si lo timi tio, amah hnen ihsin suak a si ruangah khan kha thudik sim ringtu Pathian ṭongkam cu a dik i Sam sung pawl kha, na ṭongkam cu famkim a si timi pawl kha kan hmu cu ṭheh hnu ah John sung kha na thutak, your word is truth, na ṭongkam cu thudik a si timi kha kan hmu. Cule kan definition zawng in tin himi, 1978 cia cu ka thei cia lo i khimi tu American khalah siseh, khimi liberal lam pawl kha a rak cak tuk te khan kha, zumtu pawl kan tong aw khawm tuk ti minung 300 leng lo lai kha Chicago kan tong aw khawm ka ti ve. Cuti cumi ah khan Bible kha thawkkhum i si zia pawl kha le sual thei lo si zia pawl kha simfiangnak nei. Cumi an definition, an simfiangnak tuahmi te ka duh zet. Sual thei lo kan ti tikah khan kha ti, when all the facts are known ti tio, kiangkap thil cangmi pawl hmuahhmuah Bible le simi pawl kan theih thluh hnu ah Cathianghlim amah original orthograph kha ṭha tein feldik zetin kan interpretation kan tuah a si ahcun ziangtinkim a cohlanmi Cumi cu kan nuncan ziaza khalah siseh, so, mi thaw kan pawlkom awknak kha siseh, cu ṭhen ah mi tute Sia Salom simmi science kha le science book a si lo nain science thu a simnak zawn khalah siseh, a dik a si timi kha si. Ka von don sal dang tio. Ziangtikin all the facts are known. Tahṭhimnak ka sim leh ding tio, definition ka sim hmai ta ding. When all the facts are known, Ca Thianghlim hi a orthograph hi dik zetin kan sim fiang a si ahcun, ziangvek area, mi thawn kan pawlkomnak social life ah zong khalah siseh, cu ṭheh hnu ah physical an ti, cu ṭheh hnu ah science zong khalah siseh, tio a simnak zong ah ziangtinkim ah khan a dik a si, nuncan zia zong khalah timi kha a si. Ziang lo ah mi, when all the facts are known, fact pawl kan theih kim thluh an ti ti le cu Bible i ummi hmuahhmuah khi kan rak theih kim thluh tawk lo mi tahṭhimnak ah the Hittite civilization timi ta kha Genesis bung 10 cang 15 sungah khan kha 1906 hna cun a um lo timi rak si leitlun thuanthu ah. Asinain mi Hugo Winkler timi pa nih kha a van hmuh tikah si, Bible i simi hi a dik zia kha nih hnu ram hmuh leh salmi si ti duhnak kha si maw? Cu khan kha tu i minung kan hmuh hrih lo ruang khan kha dik, Bible kha dik lo tinak si cuang lo. Cu khan kha Bible kha when all the facts are known timi kha thupitnak kha si. Tio cu khan kha Bible a simmi ahcun kan nuncan ziaza thu khalah siseh, nitin kan nunnak thu khalah siseh, a sual thei lo timi kha kan pommi si timi te kha ka ron bet ta. Sia Salom te ron bet duhmi maw mi thawn? Himi hi inspiration thawn ah tui Sia Zom ron ti zo vekin ah, a deng aw zet kan ti kei cu te. A deng aw zet i a thlun aw kan ti pei cu mi sung ihsin Pathian thawt khummi a sinak ruang i sual thei lo ti kha a si. Kawhhran thuanthu ah hin ah mi tampi in ah an critic ka ti pei cu an soisel, an eltai tikah a hrekkhat cu eltai men lawng si lo in ah, a zingzoi ngaingai an um. A zingzoi ngaingai an um i thuṭhimnak ah Paul i khualtlawnnak tla kha tu i England i Bible thiam, amah kha archaeologist a si i, zirhtu professor khal a si i, Paul i khualtlawnnak a record mi pawl, cumi san ah cumi uktu, cumi hmun le hma ti pawl kha zingzoi ṭheh. William Ramsay an ti amah hi. Cuti a zingzoi thluh hnu ah Luke le Tirhthlah cabu hi te a rak dik tukmi kha a si ti kha hmusuak. Skeptic a si, ringhleltu a si. A hawl ngaingai i, ziang tuisan ah cumi uktu cu cumi si nan ti viak i rinhlelhnak ummi uktu hmin nganmi te pawl tla seh. A van zingzoi tikah khan ah khai Bible ngan lai caan ah cun a rak si ngaingaimi pawl kha document tampi hmusuak. Conclusion ah cun ah Luke tluk i historian rin um hin um zik lo. Lam zong a sim le khan cu historian lakah top rori a si ti tluk tiangin khin conclusion a run tuah. Cuti vekin ah hiti i tohmun i mai thuruahnak ring i soisel cu um thei pan teh maw? Asinain kawhhran thuanthu ah hliakhlai duh ngaingai i Bible hi a palhmi um ngaingai maw si ngaingai lo ti hliakhlai pawl nunnak ah cun ah, a dik zia khi an hmu vivo mi khi cu Pathian ṭongkam a palh thei lomi a sinak khi langtertu a si ko ve tiah kei cun ka ti i. Cumi kha si ko, Pathian i thawtkhummi a sinak thawngin a source kha thudik a si cu, tiah truth a si cu, thutak Pathian a si, a thawtkhummi kha cumi ruah a palh thei lo kan ti pei cu ti. A palh thei lo ti ṭongkam ka vun ṭong. Khami tla kha Mirang cun ṭong dang si. Inerrant an ti i, infallible tla kha pehtlai zetmi ṭongkam si ko cu maw? Inerrant timi cu palhmi um lo ti ai si cu. Infallible timi cu a palh thei hrimhrim lo ti kha si cu. Cunah hin a thuk deuh cuang. Cunah hin kawhhran thuanthu ah kan pu le hri hrawng si pei cu, kan pu le san hrawng si pei cu. Cumi ah hin ah kan sim ṭheu na bangin minung cu a palhmi miphun minung kan si khi, to err is human ti ṭheu khi ti. Kan si ti kha a pom thluhmi a si. Cumi ah Christian pawl in kan Bible cu palh thei lo. Palhmi um lo, error, palhmi um lo vun ti cun ah, an cohlang lo zet pan te ti aw. Cumi ruang i anmah scholar level i cohlan thei dingin ti infallible ti zong te kha ṭong dang vun betmi tla cu a si ko nain ah, Bible i a rintlak sinak tihnget deuh sinsin sawn in a vung cang riangri i ti. Nang le kei in tuṭhimnak ah bazar kai ding bang ta sehla, kan nupi pawl in in rin lo tuk ih lei dingmi list kha in tuahsak sila. Cumi kha a palh pakhat hman um lo a si ahcun cumi kha inerrant shopping list ti kan ti thei cu ti. A palhmi um lo cu. Asinan infallible kan ti tikah cun a palhmi um lo men lawng si lo, a palh thei lo. Aw, ti kha a si. Ca Thianghlim hi ngaite thuk deuh le na deuh ih kan vun sim dingah cun a palhmi um lo ti men lawng man si loin a palh thei lo ti hi kan ti theimi a si, tiah. Adam le Evi an tluksiat hlan ahcun sual lo nain sual thei an si, palh thei. Sinan Jesuh cu palh thei lo, sual thei lo ti vek deuh kha si mai tio. Jesuh sinak vek cak ci si Bible cu. Cule kan pakhat te mi thawn i simfiang ṭulmi pakhat example ka run sim ding i, mi Bible khi sual thei lo kan ti tikah, tahṭhimnak ah Bible sungah thuphan per bumawknak te tla kan um. Cuih thuanthu umdan kha kan dung lai ah tla hmasa lam Pathian thu sim kan sim ah tla kan rel kan thei ta tio. A siar kha kan thiam a ṭul i tahṭhimnak ah Satan i Evi Adam a thlemnak pawl tla tio. Bible a sinak vekin record sak si. Kai khal in siseh, Pathian a sut nan nau khui a saw ti cu maw? Bum cu ka thei lo ti thei tuk ko cu tio. Khami pawl kha cu ve kan siar tikah, oh, an nih Bible cu thuphan per tla poi ti lo, ti dak si lo ka ti pei tio. Cu khan kha thil kha a sinak vekin kha in record sak. Cu khan kha yang ka pei. Felte i report in tuahsakmi kha a cohlang tinak si lo. Mirang ṭawng kan sim le, accurate reporting does not equal approval of the event. Fiangfai tein report sak ruangah khan kha thil a cangmi kha Bible in a pom vekin thlun seh in ti duhnak si lo timi te kha maw. Cule khan pakhat le thupi mi pakhat cu Thuthang ṭha pali tla kan nei. Khami pali kha bang aw cece men ti report in pekmi si ruangah khan Bible hrekkhat ah khan kha hmuh dan dangdang zawng in in ngansaknak tla um. Curuangah khan kha a bikin Thuthang ṭha pali ahcun hiti a phei zawng horizontal reading an ti, a peh awknak cu kan siar tla a ṭul vekin anmah an danglamnak a tung zawng kan siar tla kha ṭul. Ziangahtile an thupitermi kha a bang aw lo. John si le cu kha Pathian sinak khi van ihsin thawk zo. Matthai si le cu Jesuh Khrih kha Judah mi rak hngahmi a si zia pawl kha thawk cu maw? Luke si le cu Adam ihsin thawk lala. Cu ve a si tikah khan kha anmah le hmuh dan thil ngan ah ta. Cule khan Mark si le cu dungthluntu pawl khi ziang ti pei an tlamtling lala si deuhnak kong sang nih a ngahnak tla tampi um ka ti pei cu maw? Curuangah khan kha event bang aw, event bang aw ti cu, tahṭhimnak ah Thuthang ṭha pathum deuh, bia hmaan pathum hmang tla cu thil pakhat kha an ṭawm awkmi tampi um thuhlan report mi. Curuangah khan kha a detail kha an bawk lonak tla um ko ning nain in kha vek kan hmuh tikah khan anmah le ngan tum dah thawn milin kha an ngan timi kha hmuh dan dangdang timi kha kan theihthiam kha thupi. Curuangah khan kha cekci vekin kha kan beisei thei lo. Thuṭhimnak ah, tuzan i kan recording hman i kanmah pathum hman in kha in nganter sehla kan nganmi cek cu bang aw lo in kan ngan tum ta la. Kanmah tum ta la kan neih thei. Asinain cu kan recording ah, ti le a sual, kan recording hi kan simmi pawl a sual tinak si lo ve, kan um thluh ko, dik zetin kan sim thei ko nain kanmah le kan thupiter duhmi kha kan nei cio ka ti pei. Cu vekin kha gospel kha seh, cumi Bible ca kan siar kha seh, cumi te kha sual thei lo kan ti, cumi pawl kha kan thinlung ah khan kha kan theih a ṭha tum te kha kan bet ta duh i. Cu kalh vek i bang awmi pakhat cu na run rel a, kan nung khalah kan rel zo i, tu i Saul i thih dan ti vek tla kha tio. Hmun khat ah amah le amah that aw vekin, hmun dang ah le Amalek pa i thah vekin ti vek. Cun David thlemtu kha a caan ah cun amah Pathian a thinlung hnaṭuantu kha Pathian vek, hmun pakhat ah cun ti siangpahrang le, sorry, si, khami in recordnak le sansiarnak sawn tio, sansiarnak in record mi kha a bang aw lo, Satan i kha vek tete kha ti, shuh dong dang dang in, cun a ngaingai ah cun Job par i thil thlengmi tla kha Satan in hnaṭuan khal kan ti thei, Pathian i siannak si tikah khan, cun Pathian in a hniksak kan ti thei, Satan in a thlem kan ti, thil thlengmi pakhat bang aw, kha kha shuh dong pahnih in kanmah hman kan zoh thei, aw, Pathian in a hniksak kan ti thei kha le a sual cuang lo. Cun mi pakhat in Satan in a thlem si lawm kan ti kha le, ti, a pahnih rel tengteng kha a ṭul cuang lo, a dik veve, cu vek deuh khin thil khi si, na run relmi te kha ka run Si, Peter cakuat pahnihnak bung 3 16 khalah Cathianghlim i a hrekkhat pawl cu a har ti si maw? Paul i nganmi hrekkhat pawl cu a har ti. Hitin Pathian thuthiam pawl in an ti ṭheu i, Cathianghlim hi nauhak te kan ti men kei cu, nauhak pawl i leh theinak awlsam sawn lek thei tikah theihthiam thei ding tluk khalin a puan kan ti pei cu. Cule khalam zong a sim si le, ziang tluk hi a zir sangmi khal i leuh rero khal seh, leuh suak thei lomi tluk vekin a thuk ve lala an ti vekin maw? Si, khati ti ruangah si, run sim fiang ṭha zet i, ziangtinkim kan siar ve tein a fiang fel thluh lomi tla cu a um thei. Cumi ruangah si, kawhhran khal i Pathian i zirhtu pawl tla pek ti. Cumi te kha vun bet sehla, oi. Si, sia zom rak ruat cio ti pastor na si pha tham pastor application mi thawm pe pa rak in ziangtin kan nunnak ah kan nunpi ding timi pawl tio. Cumi hlan te ah khan kha, Laimi dinhmun ah cun in ron bet sak lai thei. Tlang tu cun in rak zirh neh ruangah a si ding i Bible na pom aw si pom kan ti thluh ko ding nain a kaan kan a fam men. Tu application tla pe aw tla ci ka hngak ko, ti si zom tla ron bet sak ci mai aw la kan kha. Asinain mitu te i definition kan ron sim vekin sual thei lo kan ti tiah kan kha dik zet i kan sim fiang ah cun nuncan ziaza moral life kha a telmi si, kan thlun dingmi si, ni kan nun tuk khuasaknak khalah siseh, mitu te kuat 2 Timote bung 3 cang 16 khalah siseh, um tio. Asinain kan nih kha vek ah le kan duh nawn lo. Asinain kan ka in le pakhat nu pakhat interview van tuah awk sehla, tlangpi in Laimi kawhhran va feh sehla, Bible hi Pathian ṭongkam na pom maw ti si, kan nih ahcun tampi pom cu kan ti ko ding, ka zum hrih ko tu hrih ahcun tio. Malte tla cu nan nu le pa lo thei lo ti seh, cu malte cu dang kha dang men thei ding na tio, si lo ti. Mi lak i zaran kan suah awk ahcun aw cu kan ti thluh men ko ding nain kan nunnak a lang lo i cu ṭheh hnu ah kan tuh lut lo nak tampi khi hmu ding um ka ti pei cu. A bikin kawhhran kaihhruainak khal siseh, a phunphun ah um tikah khan kha himi thawm pe pa rak in ti, sia zong nangmah nih application thawn ron simsak thei peng lo tiah. A thuneihnak thaw tlan a feh chih ding i, ziangahtile mitu kan ti vekin Pathian zo a si ti thaw khal a pe aw ci, ziangahtile Pathian ṭongkam ti si cu Bible cu tio. Pathian a si ruangah, Pathian kha sual thei lo a si ruangah a ṭongkam khal sual thei lo. Cun a ṭongkam a rat dan kha ti vekin minung in an ngan, minung idea si ko nain, Pathian in a duhmi, kan hrang i a duhmi, Sia Salom nih a rel zo i ti, amah kan theih ding, cumi hmangin kan rundamnak kan co ding i, cu lawng si loin godliness, pe cu Pathian mi sinak maw, a sunlawinak kan nun theinak ding hmuahhmuah kha hinah a ṭulmi kha a kim si. Kan duhmi hmuahhmuah cu um lo nain a ṭulmi kha hleice in Peter lam ta cun godliness and life kha tio, divine power, cule a vung pehmi cu knowledge of him, amah theihnak thawn ti pawl kha, cule Peter i uarmi ṭongfang be cu theihnak, theihnak, theihnak ti kha si tio. Sia Salom tlan veikhat a sim dai, Pathian kan duhdawt tak tikah hin kan thluak in kan duhdawt ding timi kha a rel uar thei zet i, cuvekin theihnak, theihnak si. Cui theihnak ti kha cu tui Ca Thianghlim kha si. Cunah ka vun kir sal ding i, Pathian thu a nei, a fim bik, in duhdawt bik, kan hrangah a ṭha bik, a duh i a thei i, cu lawng si loin in ngansak zo. Cumi kha kan pom ahcun a sual thei lo maw? Thawkkhummi si ruangah sual tel lo, sual thei lo ti pawl kha kan vun theih ngaingai cun, ti vekin, atu kan dungte i kan subject ah kha vun kir si le worship. Ziangtin si kan kawhhran Pathian kan biak ding? Kan zoh ding ti hai, kan zir ding. Pastor ihsin, deacon pawl in, khui maw hi kan ti dan kel ti kha si nawn lo ding. Kan zoh ding. Cun kan zoh thiam lo hmanah, ka vun ti pei. Kan zoh thiam hrih lo hmanah, mi pakhat in, cutin Bible ah, cutin tin Bible thaw in ra sim cun, aw ti lungawi ding, cohlang ding kan si. Cucu Pathian i thawkkhum Bible hi thuneitu bik, in duhdawttu bik, a fim bik, kan hrang ṭhatnak duhtu bik a si i, cumi cu Bible ah um ti kan zum ngaingai practical in, yo, let tu in kan zum ngaingai a si le, kanmai kan hawl thiam lo hmanah a hawl thiamtu Bible a si in ti ve ten, aw ti ding, tangdornak thawn, yo, thungaithlak suah in, sual sir ṭulnak ah, rim ṭulnak ah, bansan ṭulmi kan bansan ding, thlun ṭulmi kan thlun cih ding, worship thu ah. Cu lawng si lo administration thu ah, kawhhran hi ukawknak, kaihhruainak thu khalah khan cu thotho kha si. Bible in cutin a ti ti kha an ti tikah cun na zum lo kha le hmaisabik a check aw. Cun na check ding i, Na el thei lo, a dik ti na hmuh si ahcun thlun ding a si mai uktu ah. Deacon thu khalah, cun elder, pastor, bishop thu khalah khan cu thotho kha a si. Cun qualification zong kan hawl khalah khan kawhhran in kaihruaitu, kawhhran in cangvaitu ding pawl ti kha bai khalah khan cu thotho aw ti mi piangthar pawl um khawm ding, membership khalah cu thotho. Kan nun tui a hleice in a lenglam cu kan rel hrih lo. Kawhhran sung i kan tlanlennak i tui kan fail rero mi pawl lo le kan fail ti i kan ruah awk lo mi la hman kan fail pangah tiin a fim bik mi, a ṭha bik mi, thuneitu bik Pathian i ṭongkam ah kan kir ding. Cumi kha application zong an sisehla, cun sermon ah, sermon tu pastor dinhmun in himi hi Sia Richard khal in a rel zo i Pathian i ṭongkam rori thawkkhum mi sual thei lo, sual um lo a si. Kan ti kan vun ruah cingcing si ahcun himi kha kan sim tam ding, kan ruat tam ding, a pe awk dan kan zoh ding. Paul i sermon a si le ti vekin hmun dang ah teh hi ṭongkam ziangtin ha a hman. Luke in teh, ca a ngan tikah dungthluntu cabu ah ziang ti vekin a hmang ti vek tete kha ti khan Ca Thianghlim, sermon tu khal in ti, Pathian thu zir, thawkkhum mi, keimai idea, keimai tonteh mi ka rel tam ahcun, ziang si lo cu ai in, kei ka duhdawt ai in Pathian in a duhdawt hai sawn. Ka thei ai in Pathian a thei hai sawn. Ka tuah ṭhat thei ai in Pathian a tuah ṭhat thei sawn ti thei in a ṭongkam kha kan sim tam ding. Ti vek tete kha si tampi um ko ding nan. Si, tu Sia Zom ti bang, himi authority thu thawn tampi vung pe aw i te. I, na run rel zar i ka thinlung i vung lang mi cu keimah bulpak dinhmun in Bible tlawng ka kai i har ka ti lawk zet mi cu khami si. Ṭhimnak ah tui rundam kan si dan thu ti pawl tio. Cule kawhhran i kan dung kan rel zomi lala vekin Pathian biak dan i kan tuah lo dingmi thu ti vek pawl, ti kan telh lo dingmi thu, cule khuimi pawl ha Bible ah ṭhumoi kan felfel kan hmuh theimi le khuimi ha kan hmuh thei lo na kan tuahmi ti vek pawl khi vun zir vivo tikah hin cumi ah ei kan ka rak zum dan lo le ka rak tuah dan hi Bible vek cu a rak si lo nan si maw ti i mah le mah wen khan awk khi har zet mi si. Thuṭhimnak kei Baptist kawhhran ah ka rak, ka tet deuh lai ah Presbyterian ah, cule Baptist ah ka rung ṭhang lian i kawhhran, Baptist kawhhran pitling pakhat hrangah cun thuṭhimnak ah choir sang um thei le khan khi khawm tlai pitling ti vek pungsan maw? Keimah khalah zirhtu ka rak si dah i, a hruaitu ka rak si dah i, zarhtin te choir nei thei ding rak zirh paih hman ka rak si. Ka sim duhsan cu khang pawl kha a sual kher ka tinak si lo in, khang kha a thupi bik a rak si lo. Ti vek ka vun zir tikah cun mai paih le thawt tukmi kha vun ṭan ṭiṭo mei khi a ol zet, Pathian thu hi tulu tawk lo ahcun. Cu ruangah si, hihi Pathian ṭongkam ti kan thei ahcun, cun kan ṭhum a ngai ding kan ti a si ahcun, voi reipi le kum reipi kan rak tuah le hmanmi a si khalah kan thleng awk ngam khi ṭul zet khami kha. Mah le mah wen khan awk kha ṭul zetmi rori si. I, ka hmu tam zet. Himi cu kan pu kan pa ihsin khi an rak timi a si ti i, tuihsun ni tiang khal i, minung bulpak dinhmun in seh, kawhhran dinhmun khal cawm dawn lem lo nai, tuah thotho mi tla hi a um hrih lai. Cunah khin Bible i Pathian ṭongkam ti kan zum kan ti ah hin khuimi level tiang ha kan zum ti khi check aw sehla. Himi lei level, ṭong theinak level tiang lawng maw kan zum? Lo le kan ṭongmi ha kan thluak in teh thungai thlak in kan ruat ngui ngau ngaingai maw? Maw khuimi cin tiang ka zum, kan nun i thleng ding tiang teh ka zum maw timi tla kha te, kan nunnak hi kan zum dan thu ah sisehla. Cun duh dan thu ah, oh, I love Jesus, tim kan na ha deuh pawl tla cang. Timi pawl, ka Jesuh cu i rundamtu ka Bawipa si ka lo duhdawt, hla zong khal in si kan sak tam zet cu. Asa kan duh ngaingai maw? Ti aw. Hitin thuṭhimnak vun sim seh, innsang nei cio kan si i, kan nupi pawl thawn ah kan dei awk lai kan ti pei cu, kan nei awk hlan ah khin ah an cakuat khi siar kan cak ning ka zum. Ca kan kuat awk tikah ti, kannih tla distance kan si bet cu. An cakuat hi siar hi kan hngakhlap. Phone call awk i an aw theih ding hi kan hngakhlap cu, kan duhmi a ngai si ahcun Pathian kan duh ti si in amah rori in kan siar thei ding kan ṭong in a run phuang lang aw i in pe si khaw. A cucing kan duh kan timi pa i ṭongkam ngaikhiarnak nei cuang lo, ngaipaihnak nei cuang lo kan si lala ahcun a takram i tuahmi cin rel tikah ti, kan duh ngaingai maw ti khi, mah le mah sut aw cio seh, rak ngaitu khal rak sut aw cio seh na ti aw. Pathian kan duh tikah kan duh ngaingai maw? Pathian hi kan Pathian le kan Bawi a si ti kan ti tikah a thuneihnak ah kan duh lut aw ngaingai maw timi pawl hi tuizan ah a ngaitu dinhmun in khi ti, rak ruat cio in rak sut aw cio dingah ka sawm duhmi si seh la ti aw. Sorry. Kan dung i Pathian i phuanlawknak ka simmi nan rak ngai si le cu Pathian kan theihnak khal kha a phuanlawknak ruangah a si. Phuang aw lo sehla nang le kei hell i um ding kan si. Pathian i a phuanlawknak hleice a rung, cumi sungah hleice phuanlawknak kha ka run sim i, pahnih ka sim i, hleice phuanlawknak ah khan kha a duhdawtnak, amah rundamnak plan pawl hmuahhmuah in sim theinak kha si. Cu lawng ruah khan kha luat theimi kan si. Cu hmunah mi hleice phuanlawknak tla cu mi hmuahhmuah hnenah a si lo. Cu ruangah khin khi Sunday school ka zirhnak tla ka sim ṭheu. Kan kawhhran cu kar tin Pathian thu kan lo sim, Sunday school kan lo zir i, sia tla camp crusade kan lo tuah sak i, himi hi hmang sual pang hlah aw. Hi Pathian i hleice phuanlawknak hi mi hmuahhmuah ah in an co lo sawh ko timi kha tampi cu a kawhhran ṭha le Pathian thu ngai in na neih reng si cu himi kha man nei cun hmang thiam aw timi te kha ka run sim non bet duh. Ziang ruangah ti le ti zo bang Pathian i a phuan lo ruangah khan kha na thei thei fang si. Pathian thu kan zir, theology kan tuah timi hmuahhmuah cu God speak, Pathian a ṭong ruangah a si. Kan ṭhum awknak a si. Cumi a si ruangah nitin kan nunnak hrang khal a siseh, kan nuncan zia kha a ṭha. Cun khan tu ahcun leitlun ah world view hmuh dan tam tuk tuk a um. Na fale pawl khal a si, cun kha himi Bible sual thei lo thu kha sim cingcing an thinlung tiangah thleng seh. Ziang ruangah ti le tlawng an va kai tikah a bikin tu kan kiangkap an tonmi nu le pa thu hmanh ah ziang ti sawn ti nawn ding, khumi khuitawk a tawr i khumi zawi thuneihnak sawn a hman nawn ding. Tlawng ah nu le pa gender 70 le ti lai um tek maw, phunphun rak sim sila khumi sawn zum thlang ding. Cu ziang mi si a tak, what is reality, a tak ram, ziang si thudik timi, ziang si kan thlun ding ti nun thiam theinak source kha Bible maw an ngah ding maw, an kiangkap ta sawn ngah ding. Curuangah himi pawl kha, cu doctrine timi sim awk menmen si lo, Bible tlawngkai hrang pawl i ti menmen si lo, mi kha kan theih fiang si le doctrine timi cun nitin kan nunnak hmuahhmuah kha in luah thluh ding mi si, kan khuaruahnak pawl hmuahhmuah, sumpai kan hman dan khal a si, midang thawn kan pehtlaih dan hmuahhmuah khal a si la. Cumi thei ding nunnak tlamtling theinak Pathian kan hnen i phuan lo awknak si. Curuangah kha, khami kha thei ding bik i kan zuam ding mi si. Curuangah kha thawn pehpar awk in sia zong in a run rel le ka lungkim tuk mi cu Pathian thu kan sim timi kha si. Curuangah Pathian pulpit par Pathian thu kan sim timi hi motivational thazaang peknak men fangfang si hlah seh. Tulai kha khat tor le seng si a bikin TV evangelist an ti pawl tla cun kha Pathian thu kha Pathian hmin an sal men ning na an thu simmi pawl cu ziang ka pei leitlun i khi Pathian rak retmi dan pawl study nak, law of attraction ti bang nitin nun zia diknak zong tampi um ko nain, asinain Bible sung ta sim lomi tam sual thu siseh, in rundamnak thu pawl siseh, Pathian thianhlimnak thu pawl siseh, hnawl khami tampi um. Curuangah khan kha Pathian ṭongkam sual thei lo a si tikah kan nunnak, kan nunpi theinak dingah cun pulpit par ihsin kha Pathian ṭong kha felfai zet i kan phuansuah si le kan mipi pawl kha Pathian thu vekin kha an thei ding, an nunpi thei ding timi te kha himi Bible sual thei lo timi thawn pehpar awk hi lo thei le thupi zetmi Pathian thu kan simnak ah a si. Keimah nunnak thawn tahṭhimnak pakhat te ka run sim, tu pek te a tlan kha mi thu an sut i ka ti ve pakhat cu miphun duhdaw lo ka si, keimah thawk te cun ka bawmnak tla tampi um ko nain kei Chin pawlpi tiang hmun dang te thu va relnak keimah mi zia maw, kei mi el ngam cimcak si, mi ṭihhrut mi zia ka nei ka ti pei cu maw, cimcak ka si lo. Asinain kawhhran ah cun meeting nak ah maw, tinak ah maw, nuam ka tinak cu Pathian thu vei ka um le Pathian hna a ṭuan ning keimah phen ah a thu um si timi kha thuneihnak kha Bible sin ka lak ta kha ralṭhatnak in pek. Pathian thu sim thiam pakhat D.A. Carson timi cu pulpit par i thu ka simmi hi na lungkim lo si le i ra sim awla a dik lo si le hiti a dik lo si ti nangmah lawng hna mi hmai ngaithiam ka dil ding i a dik hiti a si ding ka sim ding. Asinain ka simmi a dik i nangmah nih na cohlang duh lo a si le cu keimah i el si lo, Pathian ṭongkam na el a si ti. Cun kei tla ralṭhatnak, Pathian thu simmi ralṭhatnak i pek biktu cu keimah ih ka zirnak le ka thiamnak si sawn loin Pathian ṭongkam ihsin a rami, Pathian thu vek ka sim ahcun ralṭhatnak thuneihnak hi Bible ihsin a ra timi khi ka theihfiang tak in kha mi nih khi ralṭhatnak mi a pek zet timi kha ka run bet ta duh. Pakhat te ka vun bet thei. Si, si. Mirang pawl in practical atheist an ti ih, ṭheu in cucu lettui ah a taktak ah Pathian a um lo ti ih, a zumtu le a nungtu pawl an ti ṭheu lo le hiti ti aw, khatin a nungtu ti kha fuh deuh bik ding ih Pathian um lo vek ih nung hi, Khristian lak khalah kan tam zet ih cun ah Salm sungah cun mi aa in a thinlung in ti kha tawk a thinlung ruahnak a si, Pathian a um lo a ti ti kha si. Cumi cia kha kan tam zet ding. Tuizan ah kan relmi ah Pathian in a thawkkhum ti ahcun a sual thei lonak, a thuneihnak pawl a um cule, kan run rel ci. Cun, cumi rori a si ti kan zum ngaingai ahcun ti, hi mittui kan rel rero mi pawl kha um tengteng ding. Asinain cumi kha, kan nun ih um lo ahcun kan kaa men in, curuangah Pathian um lo vekin nung vek thotho in Bible ziang siar lo, Bible zum lo vekin kan nung ding ih ti ai si cun, cu vekin nung kha kan tam tuk. Ti, anmah Mirang lak khalah tampi Khristian menmen an um ding. Ti, kanmah, kannih cu kan focus mi kha Laimi a si ih ruangah Lai ṭong kan hmang, ruangah kan theih sun deuh khal hi Laimi an si ti, Mirang cu tam tuk kan thei lo ih, mal, curuangah khan Laimi kan run ti ringringnak kha, ai, Laimi lawng maw si, ziangah ti ding si loin kha, kan Laimi lakah hin, Pathian zum lo, Pathian a um lo ti tluk ih nung kan tam vekin biakinn feh ringring le title nei zet kum 30 experience kan nei ti pawl lak khalah khin Bible thawkkhum, Bible sual thei lo, sual nei lo, sual um lo, le Bible thuneitu sang bik a si ti zum lo kha kan tam tuk. Kan nun ah, curuangah practical ah, a tak ram ah khan cumi kan si, cun ah kan sual kan sir a ṭul ti khal kha, na run sim ka run duh ta ih. Piper khal ih cabu a ngan ngeingei, a cang a ngan in ka thei, taste and see. Timi te kha tui Salm ta Bawipa ih ṭhatzia kha nan zaten tep cio hnik uh ti maw si aw, Lai ṭong cun kha van si kha. Cumi ah kan nun ah khin ah Bawipa ih ṭhatnak ngaingai kan tep lo ka ti men ke maw? A lang thei lo khi ziang ah si pei ti kha khami parah kan vun ṭhum aw ding si cu Bawipa ih ṭhatnak na tep, na nun ih a lang na teh ngah ding cun ah amah Bawipa kha na taste hmaisa ṭul kan ti pei cu maw? Rawl pa ti a thawtnak na theih dingah cun na tep kan ti tikah kan sungah kan luhter, kan ei hmaisa cu. Cuti vekin khin Pathian ṭhatnak kan tep ih kan nun ih a lang taktak ding cun ah khai Pathian thu kha kan sungah a luh hmaisa ṭul ka ti te. Kannih kha tui ka ti vekin ah kan kaa cun kan ṭong ko nain kan sungah Pathian thu khi kanmah khal in kan thun lo ka ti ke maw? Memorization zong khal in siseh, meditation zong khal in siseh, kan thun lo tikah khin nun ah khin a lang thei lo. Hitin a ti vekin zumtu si tho si practical atheist khi kan tam zet ih khimi khi khatlam zong ah cun riahsiat za rori si ka ti. Tuiṭum ih kan relmi hi Bible hi Pathian thawkkhummi a si ih, cu ṭhen ah sual thei lo, palh thei lo kan ti. Cule khan original autograph kha a si bik kan ti, a si le copy teh timi pawl tla kha ti aw kan rel le ding cun an rak cuan bet ding kan lo sawm ih, cumi lawng si loin Bible cabu 66 kan neihmi te hi ziangti si an ra can dan timi tla kha ti aw kan run rel bet le ding ih, cule himi kan relmi tete pawl hi a bikin introduction level an si ih, ziangahtile foundation a um hmai lawngah neh hnu ah himi tu kan relmi pawl thawn in thuk le kan run rel le kha nan pehzom thei ding ka ti pei cu ti aw, si a rak ngaitu khal an si, kanmah ih thiamthiam tla cu nan um ko ding nain kan mipi kan ruah deuhmi pakhat cu ti kan hna ṭuan phah khal siseh, nu le pa pawl siseh, kan bat deuh phah tiah ti khi, a thei cia ta, kanmah ih thei cia tla tampi nan um ko ding nain a bik ih kan tum ta bikmi cu foundation kan run sim ta ding cu ṭhen hnu ah zirhnak zong khal in siseh, kan ministry zong kan tuah le ca zong article zong khal in siseh, a run ngan le tla kan tum ruah khan kha himi pawl hi tu kan simmi tlangpi pawl khi, introduction level a si cu ṭhen detail lo khal in siseh, ti kan Pathian caan ṭhan bia si kan san suk hmuahhmuah tla kan run bei, kan run bei vivo leh ding i, neh hnu khalah tuan sim zo bantukin ziangtin si Bible kan ngahnak copy pawl te ziangvek tluk in so rinsan an tlak timi pawl tla kha kan run sim vivo le tui thla ah khan kha, cuah khan kha in rak cuan ṭheu ding kan lo sawm.